Hey yo, how's it going everyone? Good to see you today. Now, thank all of you. Welcome back with Kokusa and DT to Minecraft Uncle MC Server. Ba chamriep su DT chamriep su pre yamat rien thot oh. Chamriep su ba. Ngai ni ke jeung ma leng server tiet hai. Ni ke chi server computer. Leng chap 2 version 1.8 rahot da 1.13. Nak khnea chou leng ban samrap computer. Hai ni ke chi owner ba ni skin kot loy ne. Minecraft ต้อง tên account ໄດ້ໂອເຄແລ້ວອົນຊ່ວຍແນະນໍາຖ້າເຊີເວີນີ້ມີອະໄວຄືດໍາໃຫ້ອີ່ນັກໂຈລົງມາດັງ server ມີ mini game ຕ້ອງມີ 8 ເມືອໃນ online ນີ້ເດນີ້ Skyver Kit PP Sky PP High and Six Survivor 1v1 Parkour ແລະ Backver ຈົ່ງກ້ອຍໃຫ້ອະໄວ server online ນີ້ຄືຍ 0.50 ນະອັນນັ້ນຈຳນວນມະນຸດໂຈເລງບານຈຳນວນມະນຸດໂຈໃນ world ບານ 50 1 บ่ครับบ่บ้าน 50ให้บ่แน่นักเรียนอดังจุ๊ยมั้ยเนี่ยรูปคัมภาษารูปเตยนิสัยนี่จุ๊ยไมค์สดำเตยนึงโหลดเคยได้ให้ให้บ่ทันเริ่มเคยติเนี่ยได้จุ๊ยเลือรูปมนุษย์เนี่ยนักเรียนเคยมัน Skyward มี 1v1 ได้นั้น 1 Parkour Kit PVP Bad War ให้นี่ Sky PVP High and Six โอเคคือนี่คือ lobby ได้ยังจอมาคือกลายนั้นให้สําหรับบ่แน่นักเรียนจ้องโจ Survival หรือยังโจ Sack Survival แต่ม่องเตบัด Okay. บ่นเปิ้นนี่คือយើងមកដល់ survivor ហើយសម្រាប់តាមខិតមួយចេញមកព្រាមមានអាឆាវលមួយឆេះមួយយ៉ាងឯនេះទីហ្នឹងហើយពេលយើងដាក់ kit survivor ទៅមានឆេះមួយហើយប៉ែលមួយហ្នឹងប៉ែលហ្នឹងហើយយើងនេះគឺជា lobby survivor ហើយយើងចាប់ផ្ដើមចេញដើរទៅឌីទីដាក់ឲ្យព្រឹកវិញស្រួលមើល Okay. Time set. នេះអ្នកគ្នាដាក់ចេញពី lobby មកអ្នកគ្នា ដល់មកតាមផ្លូវនេះមកមានពូលសងខាងហ្នឹងហើយគឺវាមានឡានទេចាប់ពីឡានកំហមនេះអ្នកគ្នាឃើញហើយចាប់ពីឡានកំហមនេះអ្នកគ្នាអាចធ្វើការក្លែមយកដីឲ្យយកទុំប៊ីខំអយយនេះអ្នកគ្នានេះគឺចាប់ពីផុតពីឡានកំហមអ្នកគ្នាអាចចាប់ដើមធ្វើការ survival ដូចយើងលេងសិងហ្គលប្លេយើអញ្ចឹងប៉ុន្តែនេះគឺយើងលេងសឺវើអញ្ចឹងមានមនុស្សច្រើនមកលេងដែរហើយសម្រាប់អ្នកគ្នាបើចង់បានក្លែមដីកុំឲ្យគេយើងដូចជាយើងចង់ធ្វើផ្ទះកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងកុំឲ្យគេមកកំទេចផ្ទះមកប៉ះពាល់ផ្ទះយើងបាន គឺយើងយកអាឆេះមួយហ្នឹងកាន់នឹងដៃហើយយើងចង់ឥឡូវចង់ក្លែមកន្លែងហ្នឹងគេយកដីហ្នឹងយើងចង់យកដីកន្លែងហ្នឹងយើងដាក់ឆេះនៅកន្លែងដីហ្នឹងទៅវានឹងលោតឡាញអ្នកគ្នាឃើញអត់គឺឡាញពណ៌មាសនេះគឺទម្រង់ចាញ់4ជ្រុងហ្នឹងអ្នកគ្នាមិនដំបងវាក្លែមបានទេហ្នឹងហើយបើអ្នកគ្នាចង់ក្លែមឲ្យធំជាងហ្នឹងទៀតគឺអ្នកគ្នាម៉ៃស្ដាំកាន់ប្រដាប់ជីកហ្នឹងម៉ៃស្ដាំឲ្យចុចលើអាក្លោស្តូនហ្ន
1000 block គឺទំហំវាអ្នកគ្នាដើរមើលខ្លួនឯងទៅប៉ុណ្ណា1000 block តាមចិត្តចង់បានប៉ុណ្ណាតាមទៅសំខាន់ឲ្យកុំឲ្យតែគេខ្លែមហើយបើគេខ្លែមហើយអាហ្នឹងបានខ្លែមអត់បានអូខេសម្រាប់ survival តែប៉ុណ្ណឹងហើយឥឡូវទៅមើលណាមាន world xp មាន world អីអ្នកអរគ្នាដាក់ slash hat ទៅវាប្រាប់នេះអ្នកគ្នាចុចចង់ដឹងមានអីគេទៀតអ្នកគ្នាដាក់ slash hat ទៅនេះវា load ហ៎មានអ្នក slash hat ខ្លែមចង់អត់ទៅយកពីខ្លែមមើល hat ម្ដងទៀតទៅហើយវាមាន warp ហ្នឹងប្រភេទតំបន់វាហើយអានេះ set home go to អានេះផាច់ off slash home ហើយនឹង shop slash home ហើយតែកន្លែងធ្វើ quest DT ទៅមើលកន្លែងធ្វើ quest តោះណៃធ្វើ quest វាចប់បើអ្នកគ្នាចាញ់មកចង់បានលុយអ្នកគ្នាចុច slash w វាចប់ a o p ហើយដាក់ចប់ទៅអ្នកគ្នានឹងអានឹងលក្ខណៈយើងចង់បានលុយដើរធ្វើ quest ធ្វើអីយ៉ាចុច call ឥឡូវទៅមើលកន្លែងនោះហ្មងជឿចុច TP មកនេះនេះវានៅម្ដុំ spawn នេះអ្នកគ្នាចាញ់មកនេះនៅកន្លែងនេះម្ដុំហ្នឹងឯនេះគឺចាញ់មកចង់បៀតចង់រើលុយដើម្បីរហូតយើងខ្ជិលទិញអីចឹងយើងរើលុយទៅធ្វើ quest ទៅបានលុយចឹងយើងចង់បានឈើខ្ជិលកាត់ទិញយកហ្មងទៅនេះគឺ map ស្ដាំរូបលើរូបមនុស្សហ្នឹងហើយនេះគឺមាន quest វាជាច្រើនអ្នកគ្នារើលុយបានលុយទិញរាំងអីទិញរាំងបានហ្នឹងរើលុយទិញរាំងទិញអីទៅពួកឯងរាំងខ្លះអាចហោះបានរាំងខ្លះអីចឹងនេះហើយមកចេះ DT អើបើចង់ចិច្ចវាចូលអាកន្លែងមីនុយដបងណាម៉ៅស្ដាំចិច្ចមីនុយដបងមើលខ្វះណាចង់ចូលមួយនឹងតែហ្នឹងហើយយើងសិលេចលើរូបខ្វះហ្នឹងយើងមើលតើខ្វះហ្នឹងបានអីខ្លះចឹងគេហ្នឹងហើយបើយើងចង់ចូលវាដល់តែនៅកន្លែងយើងម៉ៅស្ដាំដបងទៅចិច្ចម៉ៅស្ដាំលើវាតែទៅបាននេះបានជាន់ខ្វះរូបថាជាន់ណាជាន់ខៀលមួយជាន់កន្លែងណាខ្វះមួយណាឡើយណៃរូបវូតគូដាអាហ្នឹងខៀលឥឡូវចុចនេះ you help join
Để nè chọn. lấy Ok, lấy chanh chăm ra chăm ra chịu mẹ sao vậy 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 ai đâu ba nè ok để vay quá mười pi bảy bốn o lỗ đây nè ban mập ban đầm phân là lạ lỗ đấy nắng cho nhà bu nắng là nắng khiê cái ban lôi dây chẳng á hay bỏ cái nơi trong clam khiê cái ba luôn trà cái ta họ mà họ ấy trong khiê cái chỉ rống chân cái mà ban lôi chân cái tia chân cái là một clam chân cái tia chân cái tia mà nơi nơi trong tia quay cái ba này ai men là bảy à là ai rồi ai tham ai tiệt men ai tham ai tiệt mà chưa mà châu tây hà na đâu châu à là dân mui bé mui mui bé mui anh đang về là bên mạch vay kia mui sao vay kia mui sao mà châu nè châu má miên skin này ok miên skin này anh đang là bên mạch là biết cho anh lơ hụt tao cả tá miên mẹ mui mẹ pi mẹ bay vậy á lấy cho anh mẹ nè mẹ mui mẹ mui ok lấy giờ mà đào lục bi à mà tè môi vẽ môi môi smile trong đang tất đầy dân cả lộ pro phần nà nhầm đang nu cái đại đại lên môi vẽ à đại lên thôi nè phản chia tử à trời ơi giờ làm lên luôn đi pop chi ơi ngoài mày ngoái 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 cho bay trời chết chết bay nhà trời chết bay mày thử xin đẹp cho mà ở đây mà nhung lên mùi admin này tới bay nhà snack kia ra cho mày lấy cho mày mà về trên bàn đào bàn đào thế ấy đào nó ngay cho nhà ấy nè chồng à lấy cho mẹ phó cho mẹ phò đó mẹ nó thùng rồi bài lên à, cho mẹ phò mà đâu được tí muối lên vai snack cái lên nhôm lên mùi nẹt thơ rồi vợ nẹt thơ rồi vợ mình nhôm lên tay snack kia đi cho mày nát đi chơi đã ngủ không mẹ tốt bao vui quá ừ ok mơ mơ cái lại snap mới khơi nhỉ win man snap man à win 1 ta hop á ta hop tới hop វិញ mà đợi chứ ơ ai trừ show cả lại pha khó ai nè chong lên pha khó cái lại pha khó miền rang mà tê pha biết nà nưng miền rang khla bự nhẹ dư mà lên lên hot hot lục rang mà vậy chẳng cho pha khó à nưng ai pha khó mà nó giờ mà mơ pha khó chắp đi cái lại nào pha khó nè chỗ này nè miền đọc map ok chỗ map này chỗ map mùi mỏ map mùi xuống lên design and protection ok giờ mà tép đi đồ bông tới đặt phạt khô nơi tin đi hơi ai rồi à pê à pê lột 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 lẹ chẳng chăng mà đo này đám nó vinh chích xịp hay chích mà xin làm á lờ hụt phù nhé mà vinh lươn mà à hãy giờ tới tiếp ơ chích xì phai mai ra mất lơ hụt cua nhở lươn mà nhầm đâu control rút tới chích xì phở nhưng mà tranh gặp bất chích xì tới bây giờ này nó này bởi nẹt đâu khi chích xì phải nhầm mau bị nhầm đâu khi bọn nhầm đạn rút lươn chích xì tới bạn về tranh mọc đâu chích control rồi dạ mà sẽ đại nè ok má lâu ok đâu vậy pi thế trở lại lớn đấy hăng còn mai này còn mai mà khỏi hay gì checkpoint mau giờ ok còn mai update là port mau bình nào chờ bịch
Ủa à, à cam đá đã chế họ. Ủa à, à chế họ cam đá. Đúng họ ta, cam đá rủ họ ấy. Nơi kiên kiên họ, họ bàn mùa ấy, là người phó đấy mưa máy xin á, họ nghiệp nghiệp máu á. Nâng, nghiệp, nghiệp. Nó, bàn mùa ấy. Ok, cho lòng phó rồi. Yes, mình mang là với vẹo mùi, là lấy đó là vẹo TP. Vẹo TP, chất phó rồi. Cầm ơi, clear ấy sao. Ok. Ok. Ok, đó là vẹo TP ấy, yes. Ồ, oh, chết đó là vẹo trong cái đó. À, select park hole nơi tin đi hỏi. Yes. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yeah. Yes. Yes. Lâu mà với nha. Yes. Yes, đó là level 4 đấy nè. Ồ. Ồ, lươn này. Ừ, à lột tranh kháng nhưng lột mây tới. À, chạy lột. À, lột tới kháng để lột mây. Lột xuống ra này. Chạm phẹt nhầm lột chất đó đây. Ừ, lột mây à, chết lột đấy. Ok, ok. Ừ, nè bạn. Ừ, ăn đỏ. À, chết lột đấy. Ơ. À, lột nó lần tiếp hot tới với nha. Ta. Vô, lột hot đấy. Tại hợp bị vậy nha. Hợp bị. Ta lấy châu, phá khóa châu khít. Hit, oh, hit mà chứ, bè bơ đang mạch đây. Mẹ nó tôi lên cho 2 xích nè. Đang này, tao khăn nêu buông hiểm nè, mà lên cho 2 xích cho pin nè là vài đây. Đời đời. Đời lực buồn á. Cái nơi chắc lướt mươi game khử. Lấy châu mẹp mùi, của mẹp 4 thống mà dạp hỏi nữa. Đời nào tiếp. À, nhông. Nè, lướt buồn. Ơ, cho nè lướt buồn. Chả nó đâu vào lọc ở văn này, cảm ơn đích đâu vào lọc quá này. Cảm muốn đâu bán là lấy ở đâu bán đây chẳng hả? Phụ vlog in chat rồi. Chôm phải sự khẩn thiết buồn ná thả vlog nâng. Phải sự khẩn thiết liên lạc đi. Mưa chỉ lắm ha. À lấy nhóm châu sticker châu tại đâu mẹ bên này ạ. Đừng khá nào vlog nâng vì em đang buồn lấy ná đều bơ bảo khăn ông nâng ở mình vlog nâng không? Ta chia vlog ở bây. Để bà đáp khôi bởi sao tâm hiệp. Hay, hay làng chẳng. Ơ, ừ, admin vlog đang bắt đầu từ buôn mấy đi. Cảm ơn địch đâu anh chạy sấy đâu rồi đó này. À lên chênh mà. Nè nè nè. Nhưng nó tiếp thông cả đà. Ừ, chứ này bạc. Đấy, pick up. Nè nè nè, lấy bụng đà đâu. À lấy hai đà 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 thì khờ mình. Hai đà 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 thì khờ mình. Ê chứ. Nè nè. Ê da. Bánh man không ngộp. U. Ơ, ngộp là quý. Ừ. Ngộp. Ngộp à. Quá mình là. Đẹp. À toán này, toán ăn tí. Đại lý là Sinka ấy. Ôi lắm mình để ti chiên thiệt nó. Mình để ti gặp lại. Hider xâm lập Sinka là xâm lập Hider mình. Ok. Tao ơi. Ơ ờ, lại buồn. Win win win. Ra chọc rồi. Đại lý em mà đúng. Ok, đẹp như cái dân bạn màu châu bằng hành server không ai tập tay bằng cả xa lần mình cứ cảm muốn em thưa việc đâu phạm nên em đón để tay để xa cả nâng cứ đi thì gọi bạn bật bênh để xa mình nè hack cho đàn phê mà cứ dễ đúng mà đừng lưu cho một hack đôi nè cái đăng ấy dừng trong tay nhằm sạch cột đấy là lâu nè hack mưa hơi đó hàng bàn thế là a thi chít chọc xa hào dần là lấy con owner có bạn đã chít chạp ấy tại là cái hack cứ bèn rồi xoay bỏ bọt ấy mà bà owner đơn thế. Ok, cứ lấy server ứng khẩm sĩ bắn bạc là với nhạc này cho lên đội ca môn vinh hay bà thân khẩm đặc mình nhạc shit tiết chó. Cứ lấy shit, cứ anti shit chạp ô tô mà bạn nhạc này bạp ôn nơ đến chẳng công thân khẩm đặc shit bàn thiệt đấy hơi. Nhưng lên thông bà sẽ bay từng ốc này tư ní cứ mình đi game chẳng mới tới nhạc này cho lên tam ẩm bơ chất.
អូនិយាយតាំងពីដើមអត់ទាន់ប្រាប់ IP បើ IP អ្នកគ្នាអាចចូលមើលនៅខាងក្រោម description ក៏បានហើយនឹងនៅ IP មាន2 server ខ្ញុំឲ្យគូកសាឯហ្នឹង EU ហ្មងកតុយកតុយ EU អើកតុយ EU server អឺរ៉ុបហើយមួយទៀតចូល IP មួយទៀតមួយទៀតចាំខ្ញុំសែនឲ្យចាំខ្ញុំសែនឲ្យអូខេឥឡូវចាំកុំភ្លេចដាក់លេខកតុយហ៎កុំភ្លេចដាក់លេខកតុយកតុយលេខដាក់ចិច្ចឲ្យ3976លេខ8កុំភ្លេចដាក់កតុយហ្នឹងហ៎ចុះខ្ញុំមិនអត់ដាក់កតុយយ៉ាងEU អត់ដាក់កតុយសម្រាប់អូខេជនជាតិគេចង់លេងឲ្យដែរចឹងទៅអូសម្រាប់អឺរ៉ុបបើអាស៊ានត្រូវដាក់លេខកតុយហ៎ហ្នឹងឯងដាក់លេខកតុយអូខេចាំខ្ញុំដាក់នៅលើខាងលើ screen ហ្នឹងscreen អីច្រឡំ screen screen ហ្នឹងហើយនៅខាងក្រោម description អ្នកគ្នាអាចចូលលេងបាន server បានបង្កើតថ្មី server ខ្មែរយើងហ្នឹងបាទអូខេគឺសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺយើងមក showcase server តែប៉ុណ្ណឹងទេបើអ្នកគ្នាចង់ចូលលេងចូលទៅបាទនិយាយច្រើនដងបាទគឺមានតែប៉ុណ្ណឹងទេសូមអរគុណចំពោះការតាមដានទស្សនាតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់អូខេ bye bye DT bye bye everyone bye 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 thank you for watching guys and as always stay cool my friends see ya bye bye តោះចប់